Nomor 4, Cakrani Rat Gatun Ari Tarjun. Samangkèn nomor 5, Tom and Jerry, ghâdhuwâghi Saiful Bahri Pangèraman. Sabang, bâdâ Mongking Bârâ' asal Lempang Mèra. Amoso nomor 46, Kormipet, ghâdhuwâghi Basir Tarjun. Sabang, bâdâ Mongking Tèmor asal Lempang Potè. Lima, empat, tiga, dua, satu. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Pak Budi. Cil. Iyâ, asal Lempang Mèra sè mennang. Nomor 45, Tom and Jerry, Pangèraman Sabang. Samangkèn nomor 47, moso nomor 48. Nomor 47, Sonar Junior, ghâdhuwâghi Samsudin Lampe Tèmor Bangkalan. Bâdâ Mongking Bârâ' asal Lempang Mèra. Amoso nomor 48, Joko Sakti. Rehan. Nomor 49 nèka Rio, ghâdhuwânna Rehan. Full. Iyâ, asal Lempang Mèra sè mennang. Nomor 47, Sonar Junior, ghâdhuwânna Haji Samsudin Lampe Tèmor Bangkalan. Nomor 50, nomor 49, Rio, ghâdhuwânna Rehan. Bâdâ Mongking Bârâ' asal Lempang Mèra. Amoso nomor 50 kosong. Dhâddhi nèka jhâl kadhibi'. Nomor 52, nomor 51, Panca Sona, ghâdhuwânna Bogel. Amoso nomor 52, Rogo, ghâdhuwânna Kades Mangar Pamekasan. Panggilan terakhir untuk persiapan. Ah, nèka, atan apa, Bapak? Pak Budi ki menyaksikan secara seksama. Ayo, info, atan apa, Bapak, Pak Budi? Ya, Bapak, ya, Bapak, Bapak, sabar ya. Atas ya, wow, bagus. Ngala' atas ya. Menang mèra berarti. Sembilan, delapan, tujuh, enam, lima. Pak Budi, ayo. Go. Iyâ, sè Lempang Potè sè mennang. Nomor 52, Rogo, Kades Mangar Pamekasan. Samangkèn nomor 53, moso nomor 54, nomor 53, Surya Loka, Kades Dimas Pamekasan. Bâdâ Mongking Bârâ' asal Lempang Mèra. Amoso nomor 54, Bintang Muda, Kades Haji Samsul. Bâdâ Mongking Tèmor asal Lempang Potè. Sèbâgi. Gol. Ella Lempang Potè sè mennang. Tuan dari pemilik sapè, truk aghâmpor Arjuna nèka, Pak. Torè tembhâ'aghi. Adu ada, adu ada. Adu ada. Adu ada. Adu ada. Ta' langkong, ta' langkong. Sekali lagi untuk Kak Abdurrahman. Dan Kak Abdurrahman Panama masih sarjana muda. Nomor 1 mundur. 50. 40. 30. Ompong bâdâ Maibun Karanganyar, rè. 30. 20. 25 tanpa nama, ghâdhuwânna Ihram. Sebagai nomor 57, masih nomor 58. Nomor 57 tanpa nama, ghâdhuwânna Jojon. Bâdâ Maging Bârâ asal Lempang Bârâ. Amoso nomor 58 Lor Polor, ghâdhuwânna Anwar Sucipto, Manding Sumenep. Bâdâ Mongking Tèmor asal Lempang Potè. Satu. Jual. Pada ngarabul. Ayo, Salempang Potè sè menang. Nomor 53 kala. Nomor 57 menang. Nomor 59 Kancil Balap, Catur Saki Putra Kades Bendo Soleh. Bangkalan, bâdâ Mongking Bârâ asal Lempang Mera, amoso nomor 16 tanpa nama, ghâdhuwânna Tono Bangkalan. Panggilan terakhir untuk persiapan. Sebagai dua, nomor 16 Asisi, ghâdhuwânna Rehan, amoso nomor 62 Apulu, Bapak Hari Turbuk, Pamekasan. Satu, sembilan, delapan, tujuh, enam, lima, Jul. Iyâ, Salempang Mora sè menang. Berarti 59 kala, nomor 16 menang. Semakin nomor 16 Asisi, ghâdhuwânna Rehan, bâdâ Mongking Bârâ asal Lempang Mera. Amoso nomor 62 Apulu, ghâdhuwânna Bapak Hari Turbuk Pamekasan, bâdâ Mongking Tèmor asal Lempang Potè. Siapa Bintang Kirana, ghâdhuwânna Holik, amoso nomor 64 Sapu Jagat, Abdurrahman Pelengaan. Panggilan terakhir untuk persiapan. 16 nomor delapan. Coba. Siapa lagi ketela lu kotek kurang, bro. Kak, Kak. Kak, minta tolong, Kak. Bâ'na sè ajaket mera, sè cokol èangghuy, jâ. Sè teppa'na sè bingka'-bungka'an, ajâ potèkaghi jâ, Kak. Lo paddhung bendera jâ, Kak. Lagi, Kak, itu, Kak. Lagi, sè ngangghuy masker konèng, jâ. Lagi, potèkaghi jâ, Kak. Lo, lo, mending paddhung, Kak. Pak Guru. Anu bânnya' bilis sè ngaramè, ya. Asep-kesep. Sul. Sè mera, ya, Om. Sè mera. Iyâ, Salempang Mera sè menang. Nomor 16 Bintang Kirana ke. Sebagai nomor 65, masuk nomor 66, nomor 65, Banyu Mili, ghâdhuwânna Ramli. Tong balap. Ghâdhuwânna Bos Hafi, bâdâ Mongking Tèmor asal Lempang Potè. Sebagai tiga nomor 67, musuh nomor 68. Nomor 67 Istana Muda. Ghâdhuwânna Tito Kira, musuh nomor 68. R3 ghâdhuwânna Faisal. Panggilan terakhir untuk persiapan. Sul. Iyâ, 6 lontong balap ghâdhuwânna Bos Afi. 67, bos, nomor 70, nomor 67 Istana Muda. Ghâdhuwânna Haji Dokter bâdâ Mukim Bara Salèmpang Mèra. Amoso nomor 70 R3, ghâdhuwânna Faisal bâdâ Mukim Tèmor Salèmpang Pot. Arèya Salèmpang Mèra sè mennang. Nomor 67 Istana Muda, ghâdhuwânna Haji Dokter Ompung Sabang. Samangkèn nomor 69 Kuda Terbang. Bâdâ Mukim Bara Salèmpang Mèra, amoso nomor 70 Karno Tanding. Bâdâ Mukim Tèmor Salèmpang Potè. 72 Tekkè' Terbang. Ghâdhuwânna satu, Jul. Arèya Salèmpang Potè sè mennang. Nomor 70 Karno Tanding. Samangkèn nomor 71, amoso nomor 72, nomor 71 Cakra Birawa. Ghâdhuwânna Kades Ketapang Lao', bâdâ Mukim Bara Salèmpang Mèra. Amoso nomor 72 Tekkè' Terbang. Ghâdhuwânna Yahya Jakarta, bâdâ Mukim Tèmor Salèmpang Potè. Arèya Salèmpang Mèra sè mennang. Ketapang Lao' Sabang. Samangkèn nomor 73 èocol kadhibi' Kilat Meteor. Ghâdhuwânna Haji Zola. Karpoto Blega Bangkalan. Bâdâ Mukim Bara Salèmpang Mèra. Anèka èocol nomor 75, amoso nomor 76. Nomor 75 Kejutan. Nomor ghâdhuwânna Mama Muda Haji Abdussalam. Amoso nomor 76 Kejutan. Ghâdhuwânna Tono Bangkalan. Anèka nomor terakhir, baru. Kilat Meteor, Haji Zola. Atas nama Haji Zola masih menunggu. Bawah. Iya. 73 kalah, 74 menang. Merdeka, Pak. Mangkana lèma' cumi asam manis ghâdhuwânna Mama Muda Haji Abdussalam Ketapang. Bâdâ Mukim Bara Salèmpang Mèra. Amoso nomor 76 Kejutan. Ghâdhuwânna Tono Bangkalan. Bâdâ Mukim Tèmor Salèmpang Potè. Siapaghi bingkang kunci pertama 70. Alabobo, nomor 4 Grogol. Mara bâlâng Alabobo. Sembilan. Iyâ, Salèmpang Potè sè mennang. Berarti nomor 76 kalah.